They say for life, na person dey make person dey get sense. Yes o. Why I talk so be say, hey, I go give una the gist in a bit. Una see Yul Edochie legitimate wife, wey be say me and you know, wey dem dey call May Edochie, the one and only legit wife. Because Yul Edochie don even assure us say Judy Austin no level for am. Hey, my people, wahala. They let us know say after everything wey Yul Edochie talk, whether Yul dey feel say, whether na those days wey be say e go come, e go come talk, so as he talk the A, the A go come sweet him wife for belle. Him wife go come dance to him tone. But these days, they say once bitten, twice shy. You can't fool someone forever. This woman that has been there for you for many years and all that, you can't say you wan sweep am like that. Hey, and the woman so go come just open eye leave you. Even though May Edochie no dey come out, come dey yarn many, many yarn, come dey show herself the way Judy Austin and Yul take dey behave, to the extent Judy Austin come even get mind, come dey talk and say, make May Edochie, hey, make May comot Edochie for her name. Ha, what audacity! Una dey see am so? Right now so, my people, they let us know say e don finally happen, e don set. Anyway, guys, you're welcome back again to our corner. Abeg, if you dey watch me for Facebook, guys, like and follow this page. If na for YouTube, before they watch me, abeg, like, share, and subscribe to our YouTube channel. If na for TikTok, before they watch me, abeg, like and follow the page. My people, share this video. They let us know say May Edochie so don shocktalize you. They say na Yul Edochie cry come out. Ah, people come dey talk am say, why you go dey cry come out? Wetin you expect? Abi you feel say as you don deny Judy Austin so, May go just spread her hand, embrace you, say who you be now? Eh? Despite all what you have done to this woman, na so the woman will take look you like that? Like, seriously? Are you for real? Hey, they let us know say May Edochie don finally put the house for Ajah, the mansion for sale. And May gave her reason. Una know say court don even give May everything. But Yul Edochie no wan zukwanike. Yul Edochie no wan comot him eye. For Yul mind, na still him house. Now you see am so, they suppose say Yul even get restraint order and all that. Yul still dey go. May come look am say no. E be like say she no dey safe. Una you see am so, she come follow her lawyer talk. Her lawyer come advise am say, sell that house. Because right now, God don bless May Edochie. Be say yes, she fit even buy house for Banana Island. This one na woman be say yes, they be wan just use take sweep under carpet. They be feel say they don arrive, but God later shame them. God later shame them. Make I repeat am again. Then at the end of the day, Yul Edochie come feel say as he take craze go, he go just come back just like that. They say Yul right now dey cry say May don put the mansion for sale. Why May go put am for sale? Why May no go put am for sale? May no need your order or your how take even put am sef. She no need to collect any order from you before she go do what she got to do. She say she's not safe. It is obvious. House wey be say court don carry give am. You say they go there. Are you staying there or which one you dey? This wetin provoke May Edochie be say 2 days ago for here so, Yul just come back from Abuja, because we all know say Yul and Judy Austin, they come carry herself go Abuja, whether they see Jagaban now, because they dey try by all means make Tinubu notice them. Tinubu no even send them at all. Una see am so, na because of Tinubu make dem go Abuja o. Una see am so. As Yul come Lagos, he come just come Ajah mansion there. Just like that. As he reach there, he dey knock. He dey knock. Security come see am. They say, "You no fit enter, oga." He say, "Come on, open the door for me." He come dey make trouble. He say they no take care, go bring window, come burn this house. Which woman go hear that word? You come sit down, fold hand. Na him May take action. Right now, Yul is crying. Yul say make him people come help am beg May. Make May no sell that house. Say that house na only wetin he put open. Wetin you put, how much be the money we say you put inside the house? Eh? Abi you no first open mouth tell the world say na May get 90% of the money we say na you still build that house? Yes, guys, na May Edochie get 90% of the money wey they use to build that house. Right now, Yul is crying. Yul say May wan put hand for him eye. Hey, wahala. He say no go gree. Come even dey hold ground o. Una don see this kind thing before. Anyway, May has done it right. Na so a lot of people take dey talk. They say for May to take this action to sell the house, they think she has done it well. Wetin una think, my people? Make una leave una thought for the comment section. So, guys, make I end this video for you right now. Make no be like say I dey talk too much. Anyhow the matter take dey go on, I I will still come here, come give una update. I will see you all in my next video. Una bye for now.